Ja, kingumut Qaqortoq arsaatarfianut isiginnaartugut, TV-kkut tikilluaqqoqqippagut tassa unamminermi unammersuarnermi ullut pingajuanni unammineq siulleq ingerlapparput, tassani unammisuullutik G-44 Qeqertarsuaq aamma IT-79 Nuumminngaanniit. Tassa muminnermi G-44 2-1-imik siuaqqavoq. Massakkullu aallartinnermiit takusinnaasalerput malillugu IT-79 arsartumik ilaanni tassa paarlaavoq, tassa qeqqani arsartoq Kaasannguaq Zeeb sungiusaajutigaluni arsaqataasoq, ugguuna nakasunnaamigut anniarnini patsigalugu paarlatsippoq, paarlatsigivaalu nummer 10, René Thomsen. Tassanilu aamma pissanganassaaq unamminerup uuma ingerlanerani qanoq sunniuteqassanersoq, tassa Kaasannguaq qeqqani arsarlualaavissoraluarpoq aqutsilluni, Qulutannguaq Titussen peqatigalugu. Taamaammat pissanganassaaq uani arsarnerup ingerlaqqinnissaani taamatut paarlaaneq qanoq sunniuteqassanersoq. Frisparkiliorput G-44. Aamma IT massakkut. René Thomsen. Anniarsarigaluarpoq. Kingumut kanneq Hans Karl Berthelsenimut, taanna periarfissarsiorpoq qeqqata tungaanut. Tunniussaa iluatsinneqanngilaq Qulutannguaq Titussen. Frisparkiliorlutillu. Allan Madsenip G-44 kinguarsimasua Mikkel Kvist Willemsen. Uppitimmagu frispark G-44-mut, aammalu arpatassiipput kisianni. Utaqqivoq. Utaqqivoq, siuajaarpallaarpoq uani IT-79-ip utaqqititseriarnertut iluatsilluavippaat. Akutsiaq Andersen. Allagarpallaalaarami G-44-mi massakkullu. Unammineq aallarteqqereerneqarpoq. IT-79. Inuk Heilmann. Kingumut kanneq Qulutannguaq Titussenimut, tassa Qulutannguaq qeqqani assut malinnaateqarluarpoq arsartut, arsaaffiit qeqqani arsartuni. Kisimiilluni inissittarluni tunisassanngortarluni arparusaaginnavippoq aajuna. Arsamik aallertarluni kingumut. Aatsaat paarlatsitut isertitaq René Thomsen. Arsaaffimmik saamiata tungaanut qeqqanut ingerlatsivoq. Siumut kanneq tunniussaa isertinneqarpoq oqallavillugu. Oqallavillugu isertippaat. Tassa aamma uani imaassinnaavoq målmandi nummer 17. Aarimi mianersoqqussummik tunineqarpoq. Allan Madsen. G-44 målmandiata attoqallakkamiuk. Allan Madsen isertitsivoq. Niaqummillugu torrallavillugu. Aana. Nummer 23, Peter Berthelsen. Ajuusaannguatsiaqaaq. Tassa arsaq isigalugu aamma taamatut periartarnermi immaqa akera aggersoq immaqa isigivallaarnagu arsaq isiginermik. Taamaasillugu aportoorunarpaa imaluunniit assamminik arsap attoriarnerani kiinaatigut patitallappaa. Piareersimanani taamatut pineqarluni aamma sakkortulaartarami. Tassa taamaappoq. Ingammik silaannarmiilluni. Tassa taamaappoq. Timi aqussinnaanera killeqalersorami silaannarmiinnermi. Kisianni soorluuna massakkut. Suli dommerip najorpai. Taaka, aarit. Ilummut unammiffiup iluanut iseqqippoq. Aap, tassa sungiusasuata Nukannguaq Zeebip arsartunik kinguarsimasut uani oqaluffigerpalippai tassa kukkuluttunnera uani. Aana arlisillugu takuteqqinneqarpoq. Ja, Målimiit akeqqani isiginagu arsaq isigalugu pissinnermini talinsiarlugu. Kiinaatigut eqqorami. Målertoq Allan Madsen. Isertit tassa taamaalillugu attorpaa. Tassa unammineq aallartiinnavissaq tassa minutsit tallimat ingerlareersut. IT-79 isertitsivoq taamaasilluni marleraarluni aamma. Tassa unammissat naligiilerput. Taannalu aamma isertitsineq soorunami pissanganarpoq IT-mut qanoq qiimaallaataatiginersoq aammalu illuatungaani G-44-mut arlaatigut sunniuteqassanersoq illuatungaani. Tassami. Taanna arlaatigut takussagunarsivarput massakkut kisianni tassa oqaatigissavarput G-44 oqqumoorluni immikkoortup aappaa aallartippaa. Anorsaalaalaanngualaarpoq annertunngitsumik kisianni. Tassa uani takusinnaasagut malillugu IT-79 assut arsamik nukiminnik ativilluarlutik. Taava arpatassiip torrallavillugu aajuna. Appakaappoq Søren Christiansen. Aamma målmandi. Torrallavillugu måli. Målmand periarfissiivinnagu. Periarfissamik tunineqarnini atorluaavillugu isertippaa tassa nummer 9. Søren Christiansen. Sukkasuukasiviup taanna. Aap. Malunnarpoq. Tassanngaannartumik saassussinermi iluatsittarpaa aamma maannakkut. Maannakkut kiisami isertillugu. G-44 pingajussaa maannakkut isertitsivoq. Tassa målmand aamma inissisimanera uani takusinnaasarput malillugu illuanngitsuulaarami. Aap, qeqqaniippallaarami målip nalaa qeqqani. Taamaammat ammangaatsiartoq talerpiata tungaaniit inissilluavillugu isertippaa. Ja, ja. Tassa G-44 3-2-mik siuaqqippoq uani. Imaallaat qiulerunnaalerpugut. Ja. IT arlaatigut qanoq akisissanersoq uani takussavarput. Kisianni sungiusaasuata aamma muminnerminni arsartunut oqaluffigilluarpalikkaat tusaasinnaavarput tassa ajunngivissumik arsarnertik ingerlasoq aamma. Ja, taanna ingerlateqqiinnartariaqarlugu. Kaasannguaq Zeeb arsartuminut oqaluppoq. Uanilu takusinnaasarput malillugu Allan Madsen periarfissarsioqqippoq arsaaffiit saamiata tungaani. Talerpiata tungaani arsarfimmi saassussarfimmi talerpiata tungaani qeqqanooreqqikkaluarput kisianni Pauli Thomsenip qeqqanooraa inittaqannginnami målspark. Peter Berthelsenip. Soorluuna måleqqinnertik aamma G-44-kkut qiimaallaatigeqqilaaraat. Taamaappoq. Aamma taamaatissaasagami. IT-79 ilummut nalutsivoq. Arsartut akornanni tuniorassinnerlugu siumorpaat. Allan Madsen taakani saassussartoq talerpiata tungaani. Kingumukanneq. Saamiata tungaatigut maannakkut nummer 23, nummer 10, Hans Karl. Inuk Heilmannip arpatassippaa torrallavillugu. Aamma iserteqqippaa tassa Allan Madsen uani unamminermi tassa tulleriinnarni marleraarpoq. Uani takusinnaasatsitut Gert Skifte, nummer 20. tassa. Naamik nummer 10. Saneqquagami, akulloqquagami. Rene Thomsenip tassa uani saneqquariarlugu qeqqanooraa Allan Madsenip ajornartorsiutiginagu isertippaa taamaasillutik tassa unammisut uani naligiileqqipput. Tassa pissanganarpoq una anden halvleg qanoq inerneqassanersoq tassa ukua. Tamarmik point pisariaqartikkamikku unammersuarnerup ingerlanerani. Uanilu oqarsinnaagunarpugut immaqa IT pisariaqartitsinerulluni sukataartoq aamma malunnarpoq. Ukua G-44-miit tassa tikipallallugit periarfissarsiorneranni. Uani takusinnaavarput nummer 10, Rene Thomsen, mianersoqqussummik tunineqarpoq tassa sakkortuallaalaartumik. G-44-miit arsartuisa ilaat unitsikkamiuk. Normua takunngitsuulaarparput. Aana. Kisianni tassa tarreqqigami normua. Kilannguugaluarnerpoq. Aana anniakujuppoq. Tassa niu equngaatsiarpasikkami, niusa akornanut pulanermini equngaatsiarpasikkami pissanganassooq arsarnermik ingerlaqqissanersoq tassa uani ila. Qamma teqarpaa. Normua ersinnami aana. Tunngavilerpoq. Fireogfyrreqarpoq. Ilasiannguaq Martinsen-iusimassaaq immaqa. Taannaannguatsiarpoq aamma. Anniarpoq. Suu, tassa Ilasiannguaq Martinsen. Ilasiannguaq Martinsen, ja. Aana suli arsaattarfimmi issiavoq, nummer 14. Sungiusaasuata Nukannguaq Zeebip. Anniarpasippoq kiinaatigut takusinnaavarput. Kisianni tassa nikuippoq, apeqqutaavoq susoqalernersoq. Ingerlaqqinniarpasippoq. Aap. G-44 maannakkut Mikkel Kvist Willemsen piareersarpoq aamma arsarsiumuussallugu. Tassa takusinnaasarput malillugu kinguarsimasuuvoq ugguartukuluupput uani. Arpatasseeqqikkaluarput kisianni iluatsinnagu. Tassa takusinnaasarput malillugu aamma IT-79 målernertik tassa qiimmaallaatigerpasillugu assut arsarnermut uani presserinerat tassa akeqqaminnik apuinerat siulliiniarnerallu ersarinneruleqqavoq. Tassa. Arsamik tunniussanut siulleeriartarnerat ersarinneruleqqavoq. Isertitsinerit kingulliit tassa marluk tassani naleqarluarput. Aamma pissanganaqutaasinnaavoq unamminerup sinneranut qanoq sunniuteqassanersoq, massakkut naligiipput tamarmik pingasoqaqallutik. Aatsaallu immikkoortup aappaa ingerlapparput 57 minut, 58 minutissaanut ingerlalluta. Knud Isaksen, Mikkel Kvist Willemsenip siumut. Niels Erik Eriksen arpatassippaa aamma. Niels Erik sukkaqigami periarfissarsiorpoq feltip iluani iseriarluni. Taakku suli arsamik ingerlatsivoq, isimmitseriarnissaminut periarfissarsiortoq IT-79-imi nummer 23. Inuk Heilmannip arsaq avammut. Avammut anisippaa. Taava G-44 nalutsereerpoq ilumut aana. Nummer 5, Knud Isaksen. Siumoorinngikkaluartoq kisianni tassa IT-79 massakkut malunnarnerusumik arsarluarnerulerami. Tassa arsamik tigumminninneruleqqapput. Arsaarneqarput. Aamma alaavik. Isertingajaavissorpaa. Iserteriakkani. Immaqa isikkami avatangiisinarnermi iluatungaatigoornagu avataasigut. Søren Christiansen. Suulup isertissagaluarpaa illuatungaanut qissakaatittuuguniuk. IT aallaqqaataani periarfissarsiaqqilerpoq. Qeqqani aquttuat Qulutannguaq Titussen tassa qasusuipput assut arpattaqattaarpiaanavippoq. Arsaq tunniuteriarlugu tunisassanngoqqittarluni ingerlaannaq. Imminut neqeroorutigisaqattaarpoq. René Thomsen. Arsaarneqarpoq. Idasiaq Martinsen miloriullugu. Kisianni IT-79-ermiut kinguarsimasuisa ilaata avammut arsaq anisippaa. G-44 nalutsilluni aallartitseqqittussanngorpoq. Uani tassa arsarnermut aqutsiniullutik suli ingerlapput arlaannaataliinni suli arsarneq tamakkiisumik aquissorlugu ingerlatsilinngilaat tassa naligeeqqaat. Tassa uani IT-79 unamminerup immikkoortuata aappaani aallartinnerani marloraarnini assorsuaq qaffaalaatigivaa. Taamaappoq arpatassiigaluarput tassa aajuna René Thomsen arpatassinneqarpoq. Arsaq angimerivaa. Aamma kinguarsimasoq qaangeriarlugit qeqqanut. Periarfisseeqikkaluarpoq. Ala. Tuneriakkani iluatsinngitsuulaaramik. Allan Madsen. Illuatungaani, illuatungaani periarfissarseqqinneqapallapput. Naa. Immi. Taanaqami. Uani takusinnaasatsitut. Qanoruna. Qanoruna isisoqartassa. Naluara attornera uani takuneqarsinnaasanersoq. Naamik. Attorneqanngikkaluarpoq. Kisianni imminut attuuttallakkamik. Tassa taannaagunarpoq dommerit aalajangernermini patsisigisaa. Uani IT-79 sungiusaasuat takusinnaavarput naammagittaalliingaatsiartorujussuuvoq. Taamaappoq. Tassa uani. Arit. Tassa nummer 20 asseqqagamisoq uani. Takunngitsuulaarparput. Uani dommeri linje uani sinaani ikiortaasup. Uani IT-79 sungiusaasuat dommerimit mianersoqqussummik naammagittaalliornermini tunineqarpoq. Aammalu soorlu sooq mianersorluinnarullugu oqarfigineqarluni uterteqqikkuit tulliani unammisut manna qimattariaqassavat. Taannalu mannakkut qimapparput. G-44 måleriartussanngorpoq. Soorluuna straffi akikinaangaatsiaraat. Tassa uani isimaa malillugu. Takusinnaasagut malillugit suu. Angutitaq Broberg tamatumunakkut isertitsisoralugu G-44 sisamassaa. Isertitsivoq, aap, aap. Sisamassaarissava ila. Tassa uani takusinnaasarput aajuna. Naamik attorneqanngikkaluarpoq. Suu. Attorneqanngikkaluarpoq. Arsaq uniorlugu. Ja. Tassa aamma dommerit inuinnaagami aamma soorunami uani VAR-eqannginnatta aamma taanna. Soorunami. Europami allanilu unammisorsuit isiginnaartakkagut malillugit VAR-i atortaqigaat ila. Taamaappoq. Maani. Unammineq eqqortumik unneqqarissumillu aamma inerneqarnissaa anguniarlugu tamakku atortorissagaat atorneqartalernikut iluaqutigineqartaqaat. Aajuna arpatasseeqqikkaluarpoq G-44. Målimiittulli ajornartorsiutiginagu IT-79-imit tigeriarlugu. Uani skærmimi G-44 isertitsinera kingulleq nalunaarneqarpa, Simon? 3-3-eqarpoq massakkut. 4-3. 4-3-ussaa ila. Ja. Iluarsivoq massakkut. Suu. G-44 sisamaarluni siuaqqavoq. IT-79 pingasoqaqqalluni. Kinguaqqasoq. Tassa qulutannguartitsusun aamma sakkortungaatsiartorujussuarmik arsaq pukkiartumik iserteriaraluarpaa målimiittorlu eqquinnavillugu Peter Berthelsen. Assakaatillugu kinguarsimasumi ilaannut Mikkel Kvist Williamsenimut. Takusinnaasagut malillugit IT-79 paarlaassamaalerpoq. Romeo Blidorf isissamaarpoq tamassa. Minutsit 64 unamminermi ingerlareerput, immikkoortut aappaa ingerlavoq massakkut. Leif Mark Eskildsen. Kinguarsimasuni IT-79-imi aqutsisoq, kingumukanneq Qulutannguaq Titusenimut. Allan Madsen taakani talerpiata tungaanut saasissartoq. Marlunnik aamma isertitsisuani unamminermi. IT periarfissarsioqqippoq, tassa upperiva sinaatigut. Tassa saasissarfimmi talerpiata tungaat, saamiata tungaatigut IT paarlaani maannakkut periarfissarsiulluartarpoq. 14, nummer 14 iserpoq. 23-lu Inuk Heilmann anivoq. Tassa. G-44 nalutsilluni aana aallartitseqqippoq. René Thomsen. Aana. Niels Erik Eriksen. Uani nusunneqarluni uppitinneqarpoq. Siumorneqarpoq arsaq. Ingerlatiinnaq, målimiittulli. Malik Mikaelsenip ajornartorsiutiginagu arsaq akueriarlugu avammut. Ingerlateqqaarpa? IT periarfissarsiorpoq. Allajaarpallaalaarami. Nummer 17. Allan Madsen. Utaqqigami, allajaarpallaalaarami. Offside. G-44. Aallaqqaataaninngaanniit periarfissarsiussalluni arsamik ingerlatsivoq. Niels Erik Eriksen arpatassinneqarpoq, tassa Niels Erik sukkasoorujussuugami. Tassa taamaappoq uani kisianni tassa IT-79 kinguarsimasuat nummer 14 arsaq anisippaa. G-44 hjørnertussanngorlugu. Aana. Tassa Romeo Blidorf aataat isertinneqartoq tassa aamma sukkavoq. Taamaasilluni Niels Erik periarfissarsingajavissoq iluatsitsinngitsuulaarpaa. Qeqqanoorinialinnguatsiarpoq hjørnemi. Tassa. IT-kkut tamangajalluinnaqqissaammat massakkut kinguaqqapput nummer 9, Hans Karl Berthelsen, kisimi pinnani. Siuarsimanerulaarpoq. Siaq angoqqanngilaa, unammiffiup qeqqa angusimanngilaa. Rit. Niels Erik Eriksenip kingumut niaqqummillugu. Aamma måleriartoqaraluarpoq kisianni måli qulaatingaatsiallarlugit. Tassa naligeeruttulersut nalaatsornikkut taama oqartariaqarpugut takusinnaasagut malillugit. Aap. G-44 sisamassaa isertitseriarnerup kingorna. Ja, torrallavillugu arpatassiinneqarput. René Thomsen ugguuna saamiata tungaatigut ilumut pulaariartarpoq aamma torrallavillugu. Salloqittaariallaqqissiigama aamma. Arsalerillaqqillugu. Qalu Heilmann siumoraluagaa. Qulutannguaq Titusenip qeqqani aquttuulluartip avasingaatiartuk iserteriaraluarpaa kisianni. Isiginnaartut ilaat akussanerlugu, tillussanerlugu imaluunniit sussanerlugu. Måli uniingaatiaramigit. G-44 paarlaasseqqilerpoq. Aana aniartorpoq saniatigut. Tassa taanna annernikoq. Oo, nummer 14. Ilasiannguaq Martinsen anivoq, taavalu nummer 19 iserluni. Nuka Apia Broberg. Nuka Apia Broberg, tassa taakku qatanngutigiikkunarput Broberg marluk. Tassa qatanngutigiinngikkunik illortaarissimassanngunarput. Ja. Qanitarissimassapput. Inuusuttunngorpasippoq, Kaapia Broberg. Inuusuttuararpasippoq. Tassa maluginiarpakka G-44 arsartuisa avataatigut piareersimatit inuusuttuararpasippoq arlallit. Tassa taamaappoq tassa. Piareersarneq, ila. Piareersarneq, inerisaaneq. Tassani takuneqarsimagaluarpoq. Ukiunut aggersunut generationsskifte ingerlaavartoq, ingerlaterusaarlugu iluaqutaasarami klubbini. Sungiusaasuat torrallappai. Uani René Thomsen periarfissarsingajaavippoq. Qulutannguaq tassa suli qeqqani IT-mi tunisassanngullattaarluni ingerlaqattaarpoq. René aamma uani malinnarpoq uani arsarnermi assut arsarluartoq periarfissarsiorluartaqattaartoq aamma ingerlatsinermini qaangeeriartarneri iluatsittaqattaarpaat saamiata tungaani. Aana Niels Erik Eriksen arpatassinneqarpoq kisimiilluni. Kisianni målmandi. Aammalumi tassa isertippaa. Tassa isikkaminnissuminik attoraluarpaa målmandip. Aap. Kisianni unitsivissunnginnamiuk. Ilaasa angumeriavissoraluarpaa aamma. Kisianni iluatsinngitsuulaarpaat tassa. Taamaasilluni uani unamminermi G-44 målinik marlunnik siuarpoq, aatsaat taama unamminermi siuartigipput, tassa ataatsimi nikingasaqattaaginnaramik. Pissanganassaaq aamma taanna arsarnermi ingerlaqqinnissatsinnut uani. IT-mi qanoq sunniuteqassanersoq, tassa arsarluartukuluupput IT suli. Upperiinnarinikkillu aamma suli isertitseriitaaqqissinnaassaginnut uani unamminerit immikkoortuata. Aappata naammassiartornerani. Ingerlanerani qanoq ingerlariaqqissanersoq tassa pissanganarpoq. Kisianni aamma ilimanarpoq G-44-miit misilittagaqarluarami. Ilisarisimalluarlutik ilagiilluarami aamma. Uani aana aputallakkami. G-44 arsartuusilaat anningaatsiarpasippoq. Arpannermini. Uunga nerrivimmut. Dommeri nerriveqarfianut. Aporpasikkami. Nummer qassiunerpoq? Nalagami nummer 14, nummer 14-iusoraaq. Ilasiannguaq Martinsen-iugunarpoq. 14-iugunarpoq. Kisianni takussavarput kinaanersoq. Tassa sisornermini nissuminik una nerriviup isorlutaa attoqqillannguatsiaramiuk. Tassaniippullu annernera malunnartoq. Tassa 14-iugunarpoq Ilasiannguaq Martinsen. Arsarluartorujussuugaluarpoq aamma. Kisianni annernartumik attuukkami. Pinngitsoorani isorlutassua teqeqqua eqqorunaramiuk. Soorluuna iseqqinnissaanut ilimanarpallaanngitsoq. Ajoraluartumik anniarpoq assut. Aamma. Paarlaalerunarput tupinnanngitsumik tassa anningaatsiarami assut. Naamik 20 qassiuna, 22, Inooraq Svendsen. Inooraq Svendsen-iuna, 22. Tassa arsarluartorujussuugami ilaat G-44-mi. Taamaasilluni ajoraluartumik annerpoq. Tassa 22, ja, Inooraq Svendsen. Arsarneq aallarteqqinneqarpoq. Tassa minutserpaalussuit uninngavugut. Suli paarlatissaa piariinngilaq. G-44 saassussarfimmi talerpiata tungaatigut arpatassiigaluarpoq iluatsinnaguli. Tassa paarlaassua. Naamik suli paarlaanngillat. To, fire, seks. Aatsaat aana Lukas. Nå, Aqqa Lynge. Aqqa Lynge. Nummer 18 iserpoq, aap. Aap, isersimavoq aana Aqqa Lynge, ja. Taava Itasiannguaq Martinsen tassa taannaavoq anillittoq ilaa. Aap. Naamik, Inooraq. Inooraq Svendsen. Inooraq Svendsen. Annerluni anivoq. Nummer 22. Uani Romeo Blidorf frisparkertitsivoq. Aqqalu Kallmann. Tunuani nummer 9, Søren. Nummer 9, Søren Christiansen. Christiansen, ja. Ajugallakkamiuk. Aamma paarlaassamaartoqarpoq ungasinngitsukkut. Nummer 8, Ilataannguaq Mørch, aamma nummer 18. Nå, ilummut. Kjeld Frederiksen, tassa taanna piareersarput. Naammagittaalliorfigisaqattaarpaat dommertik. Tassa uani målsparkerneraluara hjørnerneraramiuk. Joo, mianersoqqussummik taaka tunisivoq. Nummer 5 tunineqarpoq Leif Mørch Eskildsen. IT-79-ermioq. Kisianni ilummut isimminneqarpoq arsaq anivorli unammifiup avataanut. IT-79 målsparkimik aallartitsissanngorpoq. Paarlaanerallu ingerlateqqaarniarneqarpasippoq. Aana aniartorpoq. IT-79-imi. Nummer 11. Aamma nummer 5 anipput. Tassa Leif Mørch Eskildsen aamma Kuluk M. Ezekiassen anipput. Iserpullu nummer 8, Ilataannguaq Mørch, aamma nummer 18, Kjeld Frederiksen. IT periarfissarsiorpoq, arsaaffigeqqani Ilataannguaq Mørch. Saassussarfimmi saamiata tungaani. Tassa taanna annertoq. Neriunniarta napparsimmavimmulluunniit pisariaqarpat apuunniassagaat. Nerriviup teqeqqua eqqorluannguatsiaramiuk unammifiup avataaniittoq. Avataatungaani talerpiata tungaani Pauli Thomsen. Tassa minut 78 sinnilaarlugit unamminerup naammassiartuaarneranut maannakkut ingerlavugut. G-44 tallimaaqqalluni siuaqqavoq. IT-79 pingasoraqqalluni kingulliusoq. Tassa naligiilluinnaleruttortut pisut assigiinngitsut pigamik tassani straffertoqarlunilu taavalu tamatuma kingorna isertitseqqittoqarluni. G-44 tallimanik isertitaqarpoq manna tikillugu taavalu unammisaa IT-79 pingasoraqqallutik. Taamaappoq. Hjørnerlutik qeqqanoorulerput G-44 qanormi atorluartigissavaat. Siakku qeqqanut. G-44-mi tigeqqikkaluaraa IT-79-imi Ilataannguaq Mørch. Avammukanneq. Taakaat. Saassussarfimmi talerpiata tungaanut periarfissarsioq qeqqaniittorlu kisimiivissoq. René Thomsen tunineqaraluarpoq iserteriagaat målimiittup. Torrallavillugu asserpaa Peter Berthelsenip. Tassa periarfissangaatsiarujussuarmik pissarsigaluarpoq qeqqanuugaa una torrallavillugu. Peter Berthelsenip niuminik torrallavillugu asserlugu unitsippaa taamaasillutik. Periarfissatsiarsuaq atinngitsoorpaat. Tassa G-44 taarseqqilerpoq massakkut nummer 17 Nukannguaq Lukassen piareeqqavoq isernissaminut aanalu paarlataa anillappoq nummer 7, tassa Lukas Svendsen. Unammineq arsartut akornanni sakkortusiallaqqalaarnera malunnarpoq. Tassa taamaappoq aanaasiit Niels Erik Eriksen arpatassinneqaraluarpoq kisianni siuajaarsimagami. Joo. Dommeri siggarpoq offside. Arsaaffii qeqqani. Naligeeruttulerlutik pisut. René Thomsen kingumut arpatassinneqarpoq, tunineqarpoq. Kiammita siulliuffigissavaa taaka. G-44-miit, IT-79-illu tigeqqitaa. Malunnartumik IT tigumminerusaraluarpaa kisianni naggasernerluttaramikku manna tikillugu. Tassa taamaappoq. Målip tungaanut. Uani G-44 kinguarsimasui inissimalluartaramik. Arpatassiiniarpasippoq aajuna. Talerpiata tungaani. Talerpiata tungaani. Nummer 9, Søren Christiansen. Kusanavissumik arsaq ingerlatsivoq. Aammalu qeqqanut ilummut kisianni attorneqarnani arsaq anisinneqarpoq unammiffiup avataanut. Suulu sukkasuukasiugami. Tassa taamaappoq. IT Ilataannguaq Mørch. René Thomsen. Inerliornikkut arsaq anisinneqarpoq. Aana nummer 6 ilummut angutitaq Peerup. René Thomsen. Arsaq. Arsap tigeriarnerani niuatigut attutallakkamiuk dommeri siggarpoq frispark. G-44-mut. Tassa ajoraluartumik imminnut attoqillattaapput. Unammineq takoranneruttortoq. Soorluuna ajugaanniuppallaarnermik. Tassa tupigisassaanngilaq sukataarneq. Ajugaarusussuserlu aamma pigineqaramik. Periarfissallu pitsaanerusoq inissinniinissamik aamma pissarsiariniarneqarmata. Soorunami sakkortulaartumik ilaanni pisoortoqartarnera taanna tamatta ilisarisimalluarparput. Tassa taamaappoq. Kisianni ilaatigut aamma sakkortunaarpallaalaartarsinnaasaratta. Sukataarnerup pianik. Tassa taamaateqartarami. G-44 qaqortunik atisalik. Maannakkut saassuseqqipput kisianni iluatsinngilaat. IT-79 målmandianinngaanniit avammut soorluuna arpatassiisoqarniarsarinaagaluarpoq. Tassa sukkasuumik illuatungaanut akisiniarlutik IT-miut piniarseripput. Arsaq anisinneqarpoq. Tassa. IT-79 hjørnertussanngorpoq. Talerpiata tungaanut saassussartua taanna aamma nummer 17. Allan Madsen aamma oqilagami, sukkagami. Periarfissinneqarnini aamma atorluartarpaa taamaammat iluatsingajavikkaluarpaat. IT qeqqanoorivoq skruekannerlugu. Aammalu arsaq. Minutsit 84 maannakkut pallippagut. Unamminerup naammassiartuaarnera malinnaaffigaarput. Tassa G-44 tallimaaqqalluni siuaqqavoq, IT-79 pingasoraaqalluni kingulliusoq. Målillattaarput. Qeqqanoogaa skruerlugu ilummukanneq. Assut unamminerup naammassiartornerani ajoraluartumik attuuttaqattaarput. Nummer 18. Mianersoqqussummik tunineqalerunarpoq. Aqqalunngi. Taamaappoq. Aqqalunngi. Tassa ukua kingulliit isertut ilaat. Mianersoqqussummik tunineqarpoq IT-79 arsamik aallarteqqittussanngorpoq. Dommerip allattaavinik ulikkaarlugit allattuigunarpoq. Tassa pissanganaq uani qanoq qeqqanoorissanersoq aamma arlaatigut kinguneqartinneqassanersoq. Naggatissaat tikillugu IT akiuuvoq. Samanngaanneerujorujussuaq. Tupinnaannartumik isertippaa. Kinguarsimasuit aamma tupigilaarpakka angitsigalutik. Tassami nikeriartoqannginnami. Nikeriartoqaavinngilaq. Målmandialuunniit aamma. Uani takusinnaasarput malissuaq. Aana. Tamatta isiginnaarparput aqutaa tamaat. Aap, ungasitsigisoq aggertoq arsaq. Aana Hans Karl Berthelsen, tassa isertitsisut nalunaarneqarpoq IT-79 sisamassaat isertitsivoq massakkut. Imaassinnaavoq unamminerup sinnerani aamma sunniuteqartoq, taanna målerneq. Aap. Utaqqivoq. Aana Søren Christiansen aallajaarpallaalaarami. Tassa takusinnaasakka malillugit soorlu una G-44 assersuisuisa attupillakkaat, arsaq frisparkimik isimminneqartoq taamaammat qummukajallalluni nakkarami kinguarsimasut qulaateriarlugit taava målimiittuusaq aamma tupatsilaannguatsiarlugu taamatut arsaq iserpoq. Kinguarsimasuisa ilaasa, inorsikkamikku, attupillatsinnermik arsaq qummut ingerlatikkamikku. Tassa akinnattoortitsingaatsiartumik. Minutsit immaqa qulit missaanni sivitsorneqarsimasinnaassaaq sinnerluguluunniit uani ajoqusertoq aallaavigigutsigu. Aamma tamatuma kingorna unitsillattaarneqarami. Aap. Tassa qulutannguaq kinguarsimasunik aquttunngoqqavoq taaka. IT-p arsaq uani anisitaa massakkut G-44-miut indkastissapput. Tassa minutsit nalunaaqutaq malillugu soraarnissamut marluk pingasingajaallu ingerlanissaat amigaataavoq. Kisianni soorunami qularnanngitsumik dommeri sivitsingaatsiarsimassaaq immaqa 5-6 minut. Annertoqarnikuugatta uani annertoqarnikuugami. IT periarfissarsiorpoq. Romeo Peterhoff, René Thomsen, aamma arsarluaqqisoq ingerlalluartorujussuaq isereernermi kingorna. Tassa arpatasseeqqinneqaraluarpoq, joo, iluatsinngitsuulaakaminnik. Tassa takusinnaasarput malillugu uani IT maannakkut arsamik tunineqartunik aporsipallattarpoq, tikipallattarpai, aamma taamaasillutik. Nummer 17, G-44, Nukannguaq Lukassen. Assut aamma taanna sukkavoq, joo, anginngitsunnguaq. Suli ippassaq iseraangami paarlatsitut assut periarfissarsiorluartarpoq. Siumut qutsiakkut IT-p isimmitaa Mikkili. Aamma Mikkili angilaartorsuugami. Arsaq suli. Pissikkaangami pavungaatsiaq pisarpoq. Arsaq nammiffiup avataanut anillakkami. Aajuna. Mikkili aamma piareeqqippoq. Peqqinneqarpoq arsaq. Aamma takusinnaasarput malillugu una nerrivitaarserneqarpoq tassa annerfigigami. Ulorianarami. Isorlutaanut nissumi illuatungaa kalluukkamiuk annernartumik uani paarlassutaani nerrivik taanna ammalortuuvoq imatullu. Ipittumik taasinnaasatsinnik kippaarissumik teqeqqoqarani. Kisianni tassa unammisut aajukua suli imminnut perujuttarput uani mianersoqqussummik tunineqarpoq G-44-mi arsartuutaat Aputsiaq Andersen. Taavalu IC-79 frisparkertussanngorpoq. Aallarteqqippaat. René Thomsen arpatassinneqaraluarpoq. Kisianni mål tungaannoorpallaartuulaarlugu målmandip Peter Berthelsenip ajornartorsiutiginagu tigivaa. Tassa. Qeqqanuugaa taaka Allan Madsen. Qeqqanut ingerlatsivoq. Arpatasseriarneqarpoq. Minutsit 90 maannakkut qaangereerpagut, apeqqutaaginnassaaq dommeri minutsini qanoq amerlatigisuni ilasisimassanersoq unitsinneqattaarneq peqqutigalugu. Niels Erik Eriksen sukkaqigami. Målimiittuusoq kisanngoruteriarlugu periarfissarsingajavikkaluarpoq. Målmandillu asserluarpaa. Malik initusaarluni arsamik annaassuoq. Niels Erik Eriksen. Aamma mianersoqqussummik tunineqarpoq tassa. Kigaallassaasutut isigineqarunarpoq arsaq avammut isimmikkamiuk. Taamaasilluni. Aap. Pissanganaq, qanoq. Saasissarfimmi maannakkut saamiata tungaani IT periarfissarsiorpoq suli. Kingumukanneq Gert Skifte. Qulutannguaq Titussen. Avataanut Pauli Thomsen. Qulutannguaq Titussenimut uterteqqillugu. Soorlu una qeqqanoorniarnaamik. Ilimanaraluarami qeqqanoorunissaa. Ja. Aamma takusinnaasatut. Tassa Gert Skifte. Imminnut timitik atorlugit attoqattaannerat ersarissigaluttuinnarami. Aamma tassa qasilernera aamma kinguneranik. Unammisut tassa taamaaliarajuttaramik. IT-79. Avataaneerluarsinnaavaa? Qanormita massakkut. Joo. Siullermik iluatseriataramik tupannalaartumik. Qanormita massakkut iluatseriassavaat. Aana, sakaatillugit qeqqanut. Qeqqanuugassanngorlugu tunniukkaluarpaa kisianni. IT-miut. Strafferusukkaluarput. Strafferusukkaluarput kisianni dommeri naamerluinnaq. René Thomsen. Målimiittuusoq Peter Berthelsenip G-44 arsartigeriarlugu qutsiakkut siumut. Anersaarnera iluatseriavissorlugu arpatassiigaluarpoq. Kisianni IT-79 arsartigeriarlugu massakkut periarfissarsiulerput, taakku Ilataannguaq Mørch arsamik ingerlatsivoq, siumukanneq Allan Madsen. Aamma ingerlateqqinnaarlugu. Iluatsinngitsuulaarlugu. Tassa IT massakkut arsamik tigumminnilluartukuluuvoq aamma arpatassiiniaqattaarpoq piffissaq kingulleq atorluarniarsarigaluarpaa periarfissanik periarfissarseriarnissaminnut. Aamma uani takusinnaavarput sukkasoorujussuarmik arsaq kingumuunneqartoq akeqqaminnut tikitseriartaqattaarput. Sukkasuumik arsamik tiguseqqinnissaq siunertaralugu. Periarfissamik annertungaatsiartumik soorluuna tunineqartut. Kisianni angumerinngitsiaramiuk. Målimiittuusoq Peter Berthelsenip anillalluarluni maannakkut arsartigivaa. Qutsiakkut aamma siumooqippaa. Saassussarfimmi talerpiata tungaani nummer 9. Aajuna Søren Christiansen, Benny Thomsen, tassa arsarlu. Ai! Ja. Qassissaaq mianersoqqussutit nuisinneqalernerpoq. Knud Isaksen. Uani mianersoqqussummik tunineqarpoq tassa. Torrallavillugu René Thomsen aallaraluarpoq. Joo. Minutsit tallimassaat. René Thomsen isertinneqarnermini assut uani arsarnermi malinnaateqarluarpoq. Tassa saassussisarnermini ingerlasarami saamiata tungaatigut sukkagami arsalerillaqqilluni aamma qaangiariallaqqikkami. Periarfissangaatsianik tunisisarpoq aammalu isertitsilluni. IT-79 avataaniit kisianni måli qulaakkaat soorlu. Qutsingaatsiaq tukkut qeqqanuu. Tassa minutsit tallimat ilassummi qaangereerpagut apeqqutaavoq qaqugussagaluarnersoq dommerip unammineq naammassitillugu isikassanersoq. Tassa G-44 tallimaaqqalluni siuaqqavoq. IT-79 sisamaaqqalluni. Ataatsimik isertitseqqinniarsarisaqattaraluartoq manna tikillugu iluamik iluatsinnginnamikku. Qulutannguaq periarfissinngilaq naamik. Tassa IT-79 suli arsamik tigumminnip aajuna arpatassiisaqattaarpoq piffissaq kingulleq atorlugu nummer 18 taakku talerpiata tungaani Kjeld Frederiksen tunineqaraluarpoq iluatsinngilaalli. Mikkel Kvist taakani inissisimalluartarami. G-44 siumooraluagaa IT-79. Tassa massakkut unammineq naammassivoq, minutsit arfinillit ilassutaasimapput. G-44 tallimaarluni siuarpoq. Imaluunniit ajugaavoq. IT-79 sisamaarluni unamminermut uani ajorsartoq. Tassa taamaappoq, uggornalaarpoq, qunarpoq. Saassussitarinnileruttorlutik taamatut maannakkut IT-79 ajorsatallalaarpoq kisianni aamma G-44-miit imminut ilisarisimalluarlutillu sungiusarluarsimarpasillutillu arsaatillaqqeqigamik uani ajugaanissaa aamma ilimagineqapajaarsimasinnaagami taamaammat ajunngivissimik inissipput. Unamminerit pingasut ingerlatat maannamut tamaasa ajugaaffigaat taamaasillutik arfineq-samanik pointeqalerput nummer 1-iullutik inissillutik uani unammersuarnermi tamarmik imminut unammisaqattaarnerminni. Taavalu tassa unammisussat tulliit piareersalerput, unammisussat tassaapput Nattoralik Paamiuninngaanniit aamma Eqaluk 54 Tasiusaq Nalertallu pigisaani. Taakkulu aamma unamminissaat soorluuna nuannilaarluni pissanganalaassaaq. Taamatut oqariarluta maani Qaqortoq arsaattarfiani aallakaatitsinerput TV-kkut unikaallatsilaarparput, aallartittussallu tulliuttut piareeriarpata aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Qujavugut.